Te sorprendería saber que existe un ave africana llamada pitojuy encapuchado, cuya piel y plumas contienen potentes toxinas neurotóxicas similares a las del famoso sapo venenoso, convirtiéndolo en uno de los pocos pájaros venenosos del mundo, al punto de que los cazadores locales saben que tocarlo o intentar comerlo puede causar desde adormecimiento hasta graves intoxicaciones, demostrando que incluso en el reino de las aves, la evolución puede recurrir a defensas químicas letales que parecen más propias de ranas tropicales o serpientes que de tiernos pájaros cantores.